Cardon Nilimonjerong Pipit Pinibilta Arjuponikha India de da suatum Canada along ke dodo natum kedo kedam kachere dun akenang sot pusi India pen kapachini pon India arata suatum Canada adet along ke dodon lapen kedam kebang kachelang atum cherok tok pen kachere parpik ji aphan India adet pen pachetak pon tanglo athe India laben Canada adet angbong masap so arleng ke the atum angbong lam kache tonte nang dokoklo bangso lam kache tonte nang ke duk athe ke Sikh separatist ake hoy aphan apran karmut aputhak India adet aphan si akoi kipipon Alam klardak ang thek aphan Canada adet pen ketarli peduponlo bonta bangso adai India aphan karboki angkor kawe alam lapen dengde pusi India pen lamboy chepaklangpon lasi bangso alam aputhak non malom India pen Canada adet angbong lam kache tonte nang dokok ajok lasi India adet asotum Canada adet along kedo kedam kache redun akenang sot pusi pangdakpon athe mula so alam pen Canada adet atum India adet asotum aphan kapasik sak nang dokok tahai pusi pachinipon News Desk Report, Karbi Anglong News. Aparang Sali Forest Subbit Office along Langki Jun Move Pen Kisung. Son sila khen ko lathok Dorbago Emisi Constituency ke parlo Northern Range Forest ke parlo Rangsari Forest Subbit Office along staff atum Langki Jun Move Pen Kisung Hektik pusi pherang ke thengnu nangche thandun. Pimpur da meha ASDC adin ahu dringbel isi pipomlo bang so joknon ke hengno laplo lapen bak thanglo lasinon forest staff sai khi atum kai kita langka chonam pen loksi ki junnang bang so jok sarkar pen nong nam nang ki pi atangkata langka chonam pen loksi judranglo lapen methang piso so aphanta chiklo jonbangta kachelana kisung dokoklo lasinon nelitum staff atum pen non forest aphan choning rilo ringbel isi an kinang pivek thapusi choning ri peduponlo lapen ke Rangsali Forest Subbit Office along penang an ki sungdo athema dake border mate adui ahoy adin pinak ajonar lota cherok tok pensi kedonang adin pinak lasi staff atum ajo mekkejang adin ta sungpik an athema hem asar nung tingata vak etlo lasi lahai setami nanglang nangji pusi choning ri pedupon Duar bagori pendor sing tokbi Karbi Anglong News Kadom Karbi Anglong rat aprang si Karbi Anglong News kelang Doanara panil hin pen sui kadom pa jeglo nilimen lake thare dokshin tobi asinon likito lake duar bagori 26 continuity ke parlo Rangsali long sido nilinon tupi ko sedak dolang ko mapultang ke Rangsali bit office long sido forest bit office long sido tasla bangso din nilikito nang ko kelam thekela hello nadak ke duara tum pinang ana dak staff tum ke do ke sungdo labang so puthak ni likla dak palang tum phangke pachini phansen li ninghang lo labang so bisiek sung bang kalang tum lang ke jun bang pinang ana ke sung do po asalang tum phan ningkan khre ko an pe ni labang so lang pilo as labang so ring bel kana tum thek long lo labang so ring bel anon ni na paklang tum phan ekela hen lo lasi labang so lang ke jun da jun no lapen thang ta hen lo la lang tum thek long lo ka to ke lak en lo ile tum thek kon long lo lasi labang so puthak ke ile tum along ahok alang tum ko ana ke sung labang so kla dak ka chini ye phan dak stop tundo ko selang to phani the ni aju ponsena to tangte pralang li long ang phani to nang aprang si Karbi Anglong News pe nang phan kado pa jiri lo kadom ase nang tum phani li karjuan tum la nang tum lang ki tum sung tik ko la pang so lam ko ana hok lo na din do sa kai ni da ona na puta yo kasi lang ki jun dai ke chung so de ke uak por di ekam drinking ko ndara ka ko adim ni nang li te ko lo ta da sirip lo si do kai te aru puta ka nu so ila na so lang ni mo ri do sa si kola kota ta tu man ke ni pin na tum da kota long ke dos tamena tum pinang an ka siksak the tang thangyang ma tan no da lang so ta he do pi lang so da ho aroi lang ni nu mati salam se na tu ai da sabji ben da ni pa ta ti ni sa pa toแต่จะนนในนางลีเรานนล่ะforest long alang liak ke hai phan nang li ko pilo nang li chenu ri kan tum ke forest Non akai munit atum kaching hon kajin so kabe akai nangkili bom ajok munit hijansi avi a ok kachecho akaya sonsi nangman bom tanglu sonsi lumjong ingtia phan Moses inghi no pakpen apran armudet
kedam tang bhom kuru ajo por phai sirkep apor west karbi anglong hamren porbot arong amikar karlitang sita rong pharpi achor karlitang lumjong intia phan dipu police station ke parlo haplong ki tiso arong amikar sem ing hi asopo moses ing hino pakpen apran endet Kachini dun atengke o somar aphan loke pacharli je aphan akorte aki bisi ahem ke chongdat ke dobom una ahutsi bangso ahuni phonanglo karlitang lumjong inti alangli asomar bang plido soarlo bangke thomlapen sopin suinu ratum aphan pamote kanglo alangli asomar sonsi kacharli artalang alangli tum kapor hi pendanglok kisung angdeng nangli roklo lasi karbi anglong dharmas council ke chari siye make hai dr tuliram ronghang aphan nangra vek thapusi o somar jangreng bang plia tumpen siye aphan kachuningri pedopon Lapen apran karmut vek Moses ing hi asar piasar bura atum tami unan jirap dun popusi pherang kya thengno lamchak jipipon Damtang arui de barajo register cap apor kumat lan tela Moses inhi pu ahem te dak ni nang litum ahem kedah nang litum jitu kisung ke phowek jitu khotona ke apran karmu apran ke dam je bang phu kumat la ni li polo laki lumjong ti pu me te kumat sin te alang li phan apran karmu la apran karmu da bang ke Moses inhi lo amen akor inhi te nang li mena som ni men ke ni nang litum korte bang pan ni korti ke bang thom na pe ni ji kli nut bang ti nang li hem sabra phan ke bang apran nama de lo tang te nang litum sarpi dolang avilo nilipai da avilo nituma pai ke bihek pen sigi thi amat nitum phan nibasi nang lang bom kacharli phan nitum phan bihek pen la in thek du nang hi pusi nituma nang kacharli bol sami nono po nituma charli kuros kiri pen dang nang thupi bol lagi ko alu ni nitum ning duk tik anu nituma non mas nang kilang po kan rong binong konar nang litum itu marong ke beso hamben kami baba ni tuman pacharli nang thek nang posila da punu ham sido dak sikam klembom ni tuman kacharli cross nang ripi bom kami bang nang thupi bom no ni tuman kumas nang ripi la nang litum mahin pen chuning ri lagi itu man ge mayok ta nang ripi bang avelo posi courier punon inuta lang tave lasi ni tuman ison bak ke nang rap nang posi chuning ri lo Non owe akai along sarpimar atum sitami apinan amahang chilangli pinpen kalili kalanglang ka choklem thap a ot ka chipawi asai ke klempon Sonsi Bokolia Police Station ke parlu chitini phai ingkoi arni irrigation adolong aram so ajo along inut akar bi pilapen inut bihari po angbong neklang no lang no asai ka chiklem pon pu rat atum ke thek dun long lok ajok bang hini atuma phansi tami rat atum nep ingnang dun cheksi karju pater tok pedu ponlu karbipi amit hang rat athengnu ka chikobir pon ateng puloti dangso asar pimar sitami kechok je ang thek do pon pusi cherok tok arat atum pen chethan pon sai birta ke tok bom apora hutan ke bang hini aphanta rong arat atum sai pedo pon bom lang pusi birta ribdun long news desk report Karbiang Long News Nagaland seminu along track pen sumo kachitong adok bang nerkep apran kedam Thelang arni Nagaland along ri arlo seminu district angkang ihum track pen sumo amotor men kachetong ajok adim along amat bang nerkep amunit atum apran damnang juilo Lapen kaprek bang hini atum ahir ing tangrak pen arenga huke sopon arenga huke so atum aphan tong sekot pen raikom sakhi atum chepari deng ponsi sekelang asai him along an ponsi selang pon bomdo bang so ahoni ke phopon bang nerkep apran ke dam atum aphan ahema sor atum aphan inut along tangka lak hini pipajer ponji busi Nagaland Chief Minister pen pangdak pon News Desk Report Karbiang Long News